Bawipa nih caan ṭha kan pek i tatsip zong hi zat mi nung a kan hruai caah Pathian min thangṭhat um hram seh. Le an Khrihfabu a uar ngaimi thil pakhat te cu caan caan ah ka zoh i pumh thok pasarih tiah ti ka zoh i ka zoh ṭhan i a hnu lei khi ṭha tein ka fiang mi zeidah an ṭial duh hnga tiah ka ti. A dih dongh hei ti bantuk khin ti thawngṭha chimtu i a dih tiang khi si rua le kan dir vek vek ahcun saupi caan kan nei rua tiah ka ruat te. Zeiti khom si zong tu zan cu ṭian zan si, ṭian zan paohpaoh cu cawnnak kan ka chimh cang si lo maw, ṭian kan duh lo le nanmah cu nan duh hmanh kei ka duh lo, ka dir peng ko la le ka lawm tuk. Zeiti khom si zong ah vei hna Bible zoh lo, Bible hna nan rak rel mi te khi Khrihfa nih kan rel mi khi a ṭha khun in ka theih i thazaang kan lak mi cio zong si. Ka fapa hi ca va cawng i va cawnnak ah khan vei si, private sianginn ah va si, va cawn i Bible timi subject pakhat an cawng i le mah khan mirang a vei in mirang ca in an cawn deuh ve. Atu khi English medium phungphai khi an cawn i Bible kha zoh lengmang i voikhat cu Bible subject si ding si le a zoh ve, a zoh ve, a va phi i ka fa zeidah na lawh Bible subject cu tiah ka ti. Ah papa, ong cu kong ko, pakhatnak ka hmu kho lo tiah ti. Ziah a hu ni dah hmu tiah ti. A rak ka chim i a chim lengmang a donghnak ah Korkha kala bota bata nih khin hmuh. An thei thiang ko lo maw? Miphun dang nih, biaknak dang nih a rak hmuh cu a bai hat in relnak ahcun. Sihmanhsehlaw Bible kan relmi le kan chimh kan cawnpiakmi kha mi ca si lo, kanmah ca tu kha si. I nunpi ding kha chimh ka duhmi si. Ka fa zeiti khom si zong ah mu na ngahmi te kha i nunpi ngah zuam ko, keimah caah khan number one kan chiah ko hi tiah ti zong ka rak ti. Lawm um ngai. Le tu zan ah bik in tu zan hi phar hna kong hi ka thinlung ah rak chuak ngai. Phar kan ti tikah phar cu umnak hmunhma in, community in hnawhchuah, pawnchuah, lengah chuah phar a simi ruangah a chuahmi phar pawl nih a chuahtu hna an rak khamhnak kong, lengah outsider a simi pawl nih a chungah ummi tu kha an rak khamhnak kong le cun Bible caah phar pawl, lepers kan timi phar pawl kha, mithing hmui phar pawl kha zeitindah Bible caah kan cawnpiak. Minung community lei lawng in hlawtmi, minung in maw hlawtmi kan si, asiloah Pathian duhnak tuah loin kanmah le kanmah tiang kan i hlawt sual maw? Bawipa nih cun a kan dawt ko. Kanmah tu kha va paih ding si. Kanmah tu lila nih Bawipa a ṭhatnak kha va hrawmh ṭhan i a chunglei minung pawl kha a thar in kanmah nih thazaang va pek ding ah khan Bawipa nih tuzan te ah hin cu he pehtai in phuan ding ah hin ka thinlung a rak um i cute cu kai timhnak a si i pakhatnak ah pahnihnak siangpahrang pasarihnak relnak pakua chung i ca kha ka rak rel lai i a dang pawl hna kha cu ka rak chimh pah lai i cuticun Baibal kha van kau cio te ko u law ka thim duhmi cu pahnihnak siangpahrang ngan pasarih relnak pakua chung kha si lai. Khi tikah pakhat le pakhat cu kan tuahmi hi a ding lo. Nihin hi thawngṭha ni a si. Kannih nih daiziar in kan um i zinglei khuaceu kha kan ngan ahcun dantatnak nih a kan phak lai. Cucaah ra u law va kal u sih law siangpahrang innchungkhar kha va chimh hna u sih tiah lengah a ummi Samaria hauka a lenglei ah hnawhchuahmi phar pali nih thawngṭha an phuan ni a si. Cu si ruangah hika biakam hlun ah kan hmuh khawhmi cu a pakhatnak ah hi zawn tein thazaang lak u si law Elisha cu Samaria khua um vemi a si. Hmun dang te ah a ummi a si. Caan caan ah hmutu pawl hi biakam hlun pawl hi khua chungah um loin khualeng phunphai zete kan timi khi Kawl nih a lenglei a ummi zong tampi ummi an umnak khi zeihmanh si lo Pathian le anmah i pehtlaihnak lei kalnak ruang a si deuh. Le cuticun Er a bautu hna nih an va panh tawnmi khi si. Er si le siangpahrang inn zong khan a lut i Bawipa nih a chimter bantukin siangpahrang mithmai zong kha zoh lo. A chimh ning bantuk khan a chimmi pawl kha hmutu kan timi cu a si. Cuticun voikhat cu Syria siangpahrang Behadad le a ralkap nih Samaria khuapi cu an kulh i kan tuk lai an ti. Ralkap bu, ralkap tampi a neih hna ruangah cu ahcun Samaria haupi cu a kulh i Samaria hau Samaria khuapi chungah cun mi vialte cu leng chuah kho loin lockdown phunphai khin tuah hna. A lenglei luhnak zong ṭha lo, a chunglei in export tuahnak le import tuahnak zong a zeihmanh a luh a chuah um lo tikah an neihmi thil le ri cu an ei an ei i a dih ve. Cu ve bantukin phar pali cu khua chungah um kho lomi minung an si ruangah khua leng ah an um i cu phar hna cu khua chungmi lila nih an va pek hna i ti le rawl an va chanh hna. William Barclay ca a ṭialnak pakhat te ah phar kong a ṭialmi phar hna hi an rim a chia tuk ti si. Pe hra pat le mu 10 feet square hrawng a rim bak hi celh si lo. Cu ahcun ti le rawl an va pek paoh hin lam hla in va chanh hna i COVID zawtnak a nei bantuk hin an va pek hna. An va lak i an ei tawn. Cu tikah an zawtnak kha duhsah tein a rak zuar thluahmah ahcun an kutdong hna bul, an kedong hna bul duhsah tein tikhin a ciam in ciam in thi tawn. An rim zong a chia tukmi cu lakah phar lakah siibawi a ṭuanmi cu tiah an ti. A har tuk tiah an ti. Cu ruangah siibawi phar i a ṭuanmi nih cun an zoh an zoh i Jesuh a pum kan tongh hi hi si tiah an ti. Martha Teresa zong nih India ram ah va kal i a chimh lengmangmi cu hika ngakṭah hna kal hnuh hna tikah ngakṭah tin hmuh loin Jesuh mithmai cuang e tiah rak tinak zong kha si. Cucu phar hna cu leng ah ummi an si i chanhtu ti le rawl a chantu a petu an um lo tikah an har ngaingai i khuachung zong an har ngaingai i cu lio ah cun ei le din ti le rawl a har tuk ruangah a donghnak ah an ngeihmi an hrinmi an fanu an fapa tiang man kha an chuan i an ei cang. Cu dirhmun kha atu pahnihnak siangpahrang pahnihnak paruk chungah kan rak rel si ahcun kan va hmuh thluahmah lai 24 chungah khan cu dirhmun cang cu dirhmun tiang a si cang. Lockdown tuah hi a rak har pah ngai dakaw. Kalaymyo kan um lio hrawnghrang kha a hmasa an kah hlan lam an phih hrawnghrang PDF zong nih an phih hrawnghrang kha an rak phih ciammam i Rengkum Mandalay in motor rak lut kho ti lo. Hakha lei in rat kho ti lo. Kalaymyo thil cu kan ei i kan ei kan ei i kan a dih thluahmah, a man kai thluahmah, kan pawkau thluahmah, kan kaa thaw thluahmah. Cu bantuk kha si cang. Suci chan lio ah khan mu arti thong khat man kan va cok poah ah khin pum hra a ngah. Nai hrawnghrang ka rat rat lai hrawnghrang ka cu arti thong khat man ka va cok ah hin pum hnih lawng ah thong khat man ka va cok fatin ah hin pum riat cu Min Aung Hlaing nih ei ka comi ka pum hnih lawng si cang. Kum thong nih le pakul la khan Kalaymyo ka rak i ka la ka ki ting thum si cu. Cu lio ah atu lio hrawnghrang a pawmi Kanan e ah min kan timi khi a pawtka hrawng ah dip khat bak ah khin thong 30 in kan cok khawh a pawtka hrawnghrang ah dip hra bak ai cok khawh. Atu bak ah ka cun ting khat le cheu si tun hnih lawng ai cok khawh hoi. Lahkhah kan chuah i ka va cawk fatin te tun hnih lawng ka ngah cang i tun riat cu Min Aung Hlaing nih ei thluahmah cang i kei hi rawl kan ei paohpaoh ah hin buhṭhing hi ka duh lem lo. Ka duh lo ti khi si ko cu mu, ka duh lem lo. Cu si rawl kan ei ah si kho a si ahcun buhṭhing cu rak ka pe hlah u law tiah ka ti. Le cuticun fangman thilmang a rak kai tikah cun buhṭhing hlawn hlah mu, nan ei duh lo cun rak ka pe u ti tiang kha ka ti cang. A rak thaw tuk cang, kan kaan a rak thaw tuk cang cu lio ahcun. Thil man le kai chinchin a ti ti awk ṭha lo. Dasi le bang cu pulpit cungah si caah si chim awk ṭha lo. A cok cok a har ning hi le Kalaymyo kha a zuar an thiam tuk i Kalaymyo ruang kan i cawk tikah minung pakhat nih motorcycle si ahcun 1 liter hong cawk khawh si ti an ti. Kalaymyo khua chung na kan cawk ni ku maing te ka tu le ah khin an zuar rih an ti. Ma cu kan va zam nawh rih. Ka va kal i lam kha ka saih ka saih um i kal i zuarmi kha kannih cu kan duh pawn kan phit ko cu mu. Ka va kal i ka va cawk i an zuar thluahmah ko, kan zuar lo ee an ti. Han ding in rak kaimi pawl kha kan zuar lo. Hi kal i rak chukmi vialte cu an zuar hna. A zeiti khom si zong ka ti, a cungah ka lan lo. Ka lan le ka rak kir i a ngah lo timi nu nih khan a ka pek ṭhan i aw mah bantuk dirhmun kha khattelei in zei ka ti lai, Samaria kha hlong paih a si tikah cun Ben-hadad siangpahrang pa, Syria siangpahrang pa nih a ralkap nih a kulh hna tikah tuk hau loin duhsah duhsah tein ei le din, ti le rawl cu a ziam thluahmah, a dih thluahmah i mi vialte cu duhsah duhsah in har a tlung tikah a chung lila zong a har, a lenglei mi pawl hna zong a har i zeituk tiang dah si ti si ahcun la donkey la a lu pakhat khi, a lu lu khat khi sikhel 80 bak si cu a fak tuk cang, sikhel 80. Cun pepi khat man ah khin sikhel fang nga a si. Cu tiang kha man kai cang. Sipuai ca cun a tuah duhmi ca cun a ṭha tuk cang hoi. Mah bantuk tiang kha kai tuk tikah khuaruahhar in an um i ralkap battalion a neimi hna zong kha fir phunphai in an um cang lai. Kawlram hna ka loter men cang lai. Ka ruat ka ruat i mah bantuk khan si cang. Le cu lakah nu hna cheukhat cu an fa kha an chuan i an ei i voikhat cu nu pahnih an um. Nu pahnih an um i nu pahnih an i tong i nihin ah kan nih hi sifah rethei kan si. Kan ei kan din ding vialte a dih dih cang ah a dih dih cang caah nihin ah ka fa i kan chuan lai i kan ei lai. Thaizing ah na fa kan chuan ve lai i kan ei ve lai. Yes an ti. Pakhat nu nih a fa thih hmasa ei hmasa ahcun yes a ti ve cu. Ale nihin ah a hawi nu i Mu a hawinu i pitial kan timi a hawinu i a fa kha an chuan i an ei i him tein thaizing ah Pi Hnem timi a fa kha kan va ei cang lai tiah tiah Pi Hnem nih a thuh kanh. Mi ca viar ah cun thaw tein a hlop tlau tein thil a tuah aa nuam tuk na amah mai ṭhan na ti lio ah cun tlau cang. Nar tuk ve cang ca ka tlau cang i a va kal nawi zei ruang ah dah tiah ti ka fa um lo ti na thu tiah ti bia an i al cu ahcun ka sa ka fanu ka fa sa cu kan ei dih cang i zia ni hin ah na fa kan ei lai kan chuan lai kan tim zia na fa cu zeitin a si tiah rak ti tikah cun an i al lio ah Samaria siangpahrangpi cu angki siangpahrang angki bak cu ai hruk i hau ah cun ai chawk. Ai chawk, ai chawk i mah nu pahnih an i simi ka hmuh tikah ziah van ti cang hna. Bawipa tiah ti nangmah nih atu tan ah hin rak kan phisin piak. Rak kan phisin piak. Na rak kan phisin piak lo a si ahcun atu ah harnak kan ton cang lai tiah ti. Zei harnak a si ti si ahcun a mi fa vialte kha ei awk din awk tiang in zeihmanh an rak nei ti lo. An fa tiang kha an chuan an ei cang i tiah a ti. Pahnihnak siangpahrang ngan paruk 27 ah khan media le kha Cun annih nih Bawipa nih an bawmh lo ahcun keimah nih khuazei in dah kan bawmh khawh lai? Hihi bantuk piahtana cu nihin ah Zeitin na kan bawmh khawh lai? Siangpahrang ka si man ah zeitin na kan bawmh khawh lai? tiah a ti. Siangpahrang pa cu a thinlung kekoi tuk i a angki aa phoih thlet. Ka tuah kho lomi si tiah a ti. A thlet i buri angki bantuk a ah i a thinlung ah ruatmi cu nihin ah ka ram ah hin Pathian mi an um timi ka theih cang. Pathian mi an um. Cu si ruangah cu Pathian mi sinah kan kal a si ahcun nihin ah siangpahrang nih ka mi ka fa hna bawmh awkah ka bawmh khawh ti lomi hi cu a nungmi Pathian nih tuah khawh lai ti ka zumh. Ni nan na piahtana zei bantuk na si? Kan piahtana zei bantuk na si? Cu si ruangah pei Psalm number 118 relnak pariat chungah minung bochannak in bawi bochan ṭha deuh, bawi bochannak in Pathian a nungmi Pathian bochan ṭha deuh. Minung minung an i bochan i an i hlen cang. Sa zong an ei pakhat nu sa an ei duh ti lo. A thu kan cang. Cuti si ahcun kanmah kan uktu siangpahrang sinah va kal u si ti siangpahrang sinah ra kal a tuah khawh deuhmi siangpahrang zong na phi sin piak kho ti lo zeitin ah ka tuah lai tiah rak ti tikah cun nihin ah kan phi sin piak khawh tu ding i kanmah le kanmah zong kan si lo bawi zong a si lo siangpahrang zong a si lo Pathian lawnglawng a si ee tiah Samaria i siangpahrang a rak theih tikah cun a va kal a va kal i khoika va kal ti si ahcun Elisa sinah kal cang. Elisa nih a rak ra te lai timi cu a rak theih cia. Cu tikah cun Elisa nih inn man ka luhter lo i a chimhmi cu ralkap pi hen rak rami kha bodyguard pi hen rak rami kha thaizing rak ti cang mu thaizing khua rak dei lai i changvut dip a dip pin rel khat bak ah sikel fang khat te long si lai Pathian an i tong hlan ahcun la lulu khat kha sikhel 80. Sihmanhsehlaw Pathian mi hna an va ton tikah cun changvut rel khat mah bak ah fang khat a si lai. Bali rel hnih ah fang khat a si lai. Pathian bia ningin cuticun a chimh cang. A chimh tikah a ralkap bawi um ee ti si. Cu a ralkap bawi nih cun zoh zoh tikah a si kho lai lo bawipa. A zum lo. Amah zum le zum lo kha biapi lo. Pathian bia cu Pathian nih ṭuanvo a lak ko. Na zumh lo ahcun na thei nain na zumh lo ahcun na ngai nain na thei lo na ngai nain a lut lo ahcun na thinlung a camter riakter. Cu tikah cun zeidah cang cang? Thaizing rak phan ding kha si cang. Cu lio ah outsider kan timi lenglei hnawhchuah a simi phar pali hna cu khuan khan cang. Khuan khan cang. Zeitindah kan um lai? Khua chung kan luh lai ti le rawl um lai lo. Phar kan si kan va luh a si ahcun lung in a kan cheh lai i kan thi lai. Hika kan ṭhu zong ah hin kan thi thiamthiam lai tiah an ti. Phar pali nih meeting an tuah. Cu si ruangah zei santlai lo a kan ti zong ah hin kanmah le kanmah lungrualnak kan nei i meeting kan tuah i thil kan tuahmi khi something si cu. Outsider nih hin ah Kawlram a um kho lo leng ah ummi nan si maw? Mi nih a than lio ahcun refugee bang i bang i bang i an ti i cheukhat hi kai rak rami pawl nih cun cheukhat cun hi refugee hna cu tiah rak kan ti tawn maw? Kan rak ra tikah student visa kan i ken hi zo zo nanmah bantuk kan si lo ti tiah rak kan ti tawn maw? Sihmanhsehlaw tu ah outsider nih a chung le kan bawmh lo zeitin a si khawh lai? Nihin ah kan tin kan comi in dah kanmah in kan ṭhutpi sawh khawh lai maw? Pakhat le pakhat i check ding ka hau cu. Phar pali man i khuan khan cang. Hi ti kan ṭhut le ni kan um ko si ahcun kan thi lai. Khua chung kan kal lai i kan va luh ṭhan ko zong ah hin a kan cheh lai kan thi lo lai. Cu si ruangah cu nak cha cun a leng ah um veve min kan kal tuah lai an ti. A leng ah um veve mi a kan kal tuah lai ti an ti. A leng ah um ve mi cu khoika a si ti khoi Syria ralkap Ben Hadad i siangpahrang a ralkap sinah kan zulh tuah lai kan kal tuah lai an ti. Tho u si law kal u si. Na thih zongah ka thih zongah phu ti lo te ma thu nei ma thu bazip dong phong phiat an ti mi kha phiat na lo cang kal u si ti an va kal ciammam i Bawipa nih umpi hna e ti si zeihmanh na si lo ka Bawipa nih an umpi hna minung pali khuakhannak te ka Bawipa nih umpi hna cu te cu an va kal tikah Ben Hadad siangpahrang pa a ralkap na an na kaw chung ah hin Egypt siangpahrang pa le Hit siangpahrang pa a ralkap vialte cu Samaria siangpahrang pa nih phone a va chawnh hna i thawng a va thanh hna i Kawlholh in kan chim cu tanpian taihsit an timi khi a nu lei tun kanmah tu ka thuap khat in a kan dum i nihin ah kanmah tu tuk awk an rak rami si cang ti tiang in rang rel cawk lo ke thong bantuk in Syria ralkap Ben Hadad siangpahrang pa ralkap nai an na khaw cungah hin it kho lo le ṭhut kho lo le ṭihphannak khat lak tiangin a theihter hna. Cu tikah cun ther tuk cang atu hi kan thi dih cang lai. Hi tin thihnak cha cun tli u si an ti. An tli ciammam hna i pharpli cun rak lut i deu pakhat ah ziah minung an um ṭung lo mah hi an vei an pungtak mi si cang hi hi itin na si tian an va lut tikah ti le rawl tampi um an ei thluahmah an ei thluahmah an i nuam tuk an va kal ṭhan i deu pakhat dah khat dihlak an um Syria ralkap pawl an umnak sakhan paohpaoh ah hin ei le din di ti le rawl khat lak in um ka thinlung ah ka camter i Pathian kan lawmhter ko a si ahcun nihin ah hriamnam kan nau le an neih lo zongah mah bantuk kha si te lai an herhmi ti le rawl le an herhmi hriamnam kan neih te lai tadin an rel cio ko kha helicopter te nai nih a va thlak nai i a thlak sual nai i an thil ri vialte kha CNF sin te na va phan dih cu kan man i tuah khawhmi kan nei lo thla vialte cu cam hau Samaria sinah a va kal i Prophet Elisha sinah a va kal hnu ah khan cu vialte kha aa thlenmi si. Nihin ah nangmah zong na rocar i mi nih non pawmmi na si zongah na rim a chia ruangah mi nih an i kom duh lomi si zongah Pathian sinah na kal a si ahcun cu vialte ka lakah aa thleng ko lai. Cu tikah cun annih cu khim tein an rak ei tikah ziah kanmah lawng ma khim tein kan ei lai an ti. Bawipa theihmi hna cu kanmah lawng i thluachuah co hin kan duh ti lo ee. Samh a hau cang. Nun samh, nun hrawmh a hau, kut samh a hau, a thei rih lomi theihter a hau. Cu si ruangah piangthar kan timi hi mu. Kan kut zong piangthar a hau. Mi bengh ding ah bengh lo, bengh ti lo ding. Si lo maw? Point out kan tuahmi kan kut hna America ngakchia pawl hna point out nan tuahmi nan kut kut dong nan piahmi hna kha zei dah si kha hi tiang ah cu okay si mu a dang cu ka chim ti lai lo mah tiang lawng ah control hau si lo maw mah tiang ah control hau cu ve bantuk i kan kalnak kan ke kan ruahnak kan mi zoh cu si ruangah piangthar kan timi hi kan hmurka tiang man kan i sum hau cu Kei cu ka piat ta ti hrawnghrang in ka lung a thiang ko ti hrawng in mi pakhat van ti van ti a diriam lak in ti khawh. Cu khawh in cun kei cu ka lung thiang ko ti a ti um ti lo si te a chim ding zong a um bak ti lo. Mah bantuk ah kan chim ve si ah thin hong tuk ve lai. Eh, chimh lo ahcun ṭha tiah dai tein kan um piak mi zong kha caan caan ahcun mu Kawl Kawl phung cu ka zei an ti ka masi da the an ti da khe silo maw masi da masi da the mati da khe timi khi mu ti chin te yong yong na mati te lo ni tuara lai lio da ko a de lo ma the ne timi khin thei thiam ma vei kan vei mi na khi kan i theih thiam mi na khi mi hrut da kan ruah hlah u ti khi si cu lai lio da ko a de lo ma the ba ne timi khi Le chim ka duhmi cu piangthar kan timi zong kha kan ngurka kan leidang kan chimmi kan holh biafang tiang mi nih an chimmi cu kan thei duh lo kanmah chimmi cu thei dih na ze ti miakpi kahnak man nih fak deuh cio cheukhat cu Cu si ruangah ni zan zong ah hla kan sak ter mi kei cu mah kha si. Ka nunnak ah ka nunnak ah cucu ka cong cuahmah mi zong si. Nun ka cong cuahmah cong ve u. Siter kan duh ve hna. Amah tin cawngmi vialte kha kanmah lawng cu si kho ti lo. Khua chungah kan lut lai kan va chimh ve lai an ti. Kan va chimh ve lai an ti an kal cang. Khua chungah khua chungpi cu vampangpi cu an khar ciammam i America kutka bantuk in lianpi. Cu lio ah cun siangpahrang pa Syria sorry Samaria siangpahrang pa a bodyguard a bawipa kha si-lo maw a bawipa kha Elisa sinah an va kal lio ah thaizing changvut rel khat ah fang khat si lai i bali rel nih ah fang khat a si lai timi ka kutka rak cawng ralbawi si cu hlan lio kan ralbawi hna khi Si lo maw? Sen hrawng hrang an rak hmuh. Bo hrawng ngang ma dapung an i zaih ah khin a lang lai lo an ti. Si lo maw? Kanmah cio kan si te ko lai cu. Mi hmai ah kal zong ah khin kal i hmuh na seh tin ti tin kal hau cu. An bo te na ka rak kan hmuh pah na seh tin maw? Mah bantuk kha ralbawi nih cun rak cawngh. An lut i ni khi na ei awk din awk bawipa nih kan pek cang cu si ruang i ka thongthanh ding ah kan ra. A si kho lo e tiah ti. A si kho lo e tiah ti kan rak ra e tiah an ti. Na zum lo si le va zoh tuah u ti. Cu lawng kha si loin siangpahrang inn chung an lut. Cu hlan vialte kha leng ah hnawhchuahmi an si. Cu hlan vialte ah leng ah ṭhawlmi an si. Pek chawmmi an si. Sihmanhsehlaw Pathian an i tong hnu ahcun cu vialte nih khan siangpahrang inn chung ah lutter hna. I zuam u mu. Outsider kan si hi. Tha tein kan i zuam a si ahcun mino hna federal democracy kan va hmuh tikah human resource timi kan si te lai hi. Cu bank ah, cu social ah, cu development ah tiin hi ka le ba human resource in an kal te lai cu. Si ko lo maw? Cu si ruang outsider kan si, kan tin kan comi zong hi kan i nuampi si loin kan kaltakmi le kan chungkhat kan solo rual ca tuah ding kha suah kan cawnpiakmi si cu. Outsider simi ka siangpahrang inn bak a lut khawh si cang. Cu hlan ah cun hau chung man a lut khawh si lo. Siangpahrang inn nan rak lut tikah siangpahrang pa cun chim a si taktak maw tiah ti. Cu hlan ah cun phar zong leh khan lo sihmanhsehlaw chan chan ah cun a chan chan ah cun kan har tuk i siter kan duhmi pakhat khat si lo maw na va dam hna lo tahchun na va dam lo sihmanhsehlaw cucu damnak a si dawkaw timi an chimmi khi kan tuah duh dih cu kan tuah duh cu mi a kal sawsawh mi te hna ve te hna nih a hrut aa pa mi nih chimmi a si man e mi hrut bia hi a hman khawh men ti bantuk kan ti cu mu kan duh dih cu ho paoh Cu bantuk kha si. Siangpahrang pa zong nih khan rak ra tikah cun amah zong kha khika le hau le ngei ummi ti le rawl amah a penmi mi pawl na zeituk dah har cang tim kha theih ve tikah cun pakhat khat si comment va zoh tuah u va kal tuah u tiah ralkap pawl kha kalter hna a kalter hna i a si taktak khan rak theih a si e tiah an ti kha kutka cawngtu bawipa A zum lotu Bawipa, a chung a ummi nih ti le rawn ṭam hal tuk cang i kutka a awnh hlan ah khan an nam cang. An nam ciamam, an nam ciamam cu a donghnak ah cun Bawipa a zum lotu kha kutka ah an cilh i a thi lak in an nam ti kha kan hmuh. Cu a si ruangah Proverb a ngan 18 chungah kan hmuh khawhmi pakul mi cu a kaa chungin a chuahmi bia theitlai in a khim tawn. Bawipa nih a chimh hna cu Thaizing ah thlennak um te lai ding ka zum lo ruangah na zum lo ruangah na mit nih a hmuh lai na ei lai lo tiah ti. Cu si ruangah nihin ah phar pali te hmanh nih Samaria pi kulhmi pi a chuahter kho ko i a nunter kho ko si ahcun A pahnihnak ah kan hmuh khawh rihmi cu number pahnih number 12 relnak 14 chung kha si. Hruaitu caah Number 12 14 chung hi Moses cu Bawipa nih thimmi pa a si. Israel vialte hruai dingah thetse ram ca zong a hruai hna. Cu tikah a bawmtu cu Miriam le a upa Aaron nih rian an bawmhmi si. Minung lei kan si si ahcun Moses rak thi seh law assistant kha chat pastor si ko lai cu si ko lo maw? Minung sinak ah sihmanhsehlaw Pathian program cu a dang cu Moses a dih i Aaron zong si lo Miriam zong si lo mai lo ning ten zeiti khom si zong ah ni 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 tiah va ti kha si lo cu Bawipa nih thim Joshua tu kha thim cu Khawlmi kha auhmi hna si cu. Cu tikah Moses cu zeitin a si ti si ahcun Kush mi nu kha a ṭhit ṭhan ee ti si. Kush mi nu a ṭhit ṭhan, a ṭhit ṭhan tikah Aaron le Miriam nih an timi cu ziah a nun caan in kan zoh tikah sual. A sual i a zeiti kom si zongah Pathian bia hi Moses sin lawng in maw a ra lai? A si lai lo, Moses sin lawng in ra lai lo. Kanmah sin lei zong in a ra khawhmi si. Cu si ruangah tiah an ti Moses kha zeirel lo in an chiah. Moses zeirel lo in an chiah. Cu tiangah khan Moses kha Bawipa nih inn chat a pek lio a si, a hlonh rih lo. Cu tikah cun Bawipa cu a thin a hung ṭhan i zeidah chuak ti si ahcun Miriam cungah thinghmui zawtnak phar a tlung. Cu tikah Aaron nih ṭi tuk cang i a zelaw kan upa Bawipa nih a thimmi pa cungah kanmah nih thil sual in kan puh sual cang. Cu si ruangah tiah an ti. Aaron nih ka cungah tlung hlah seh law ka ngaithiam ko law tiah sual thupa cawinak a nei i Miriam cu duhsah tein nu a si chupchap tam deuh men lai dah ka ti. An chimh deuh men lai dah. Si lo maw? I kal i cun an chimh lai lo. Rian tam tuk ruangah mi kong kan ceih khawh manh lo. Kawlram lei ka pei ti cu ka va leng ta rih tuah lai rawl vei vei hlan te ah mei kai hlan te ah thing kan tuah mi kai hlan te ah tiah kan va kal i kan man tuk ruangah he tin kan i cei kan i cei bu zong uk dihlak in ti zong ko dihlak tiang kan chiah cu. Miriam cu phar rak si cang. Ka ruahar tuk. Ezalo ka sual cang tiah ti a sual a ngaichih i Moses in zei dah ti? A pa nih a cil va chak seh law tiah ti cang. A cil va chak seh law cu lawng kha za lo riak bu in va ṭhawl seh law riak bu lei leng ah va um seh law ni sarih chung leng ah Cu hnu ah khan cu hnu ah khan a rak lut ṭhan lai i a dam ṭhan te lai timi kha Pathian sinin a rami cu a si. Chim ka duh bikmi cu Saul siangpahrang nih David thah a zalh lio zongah khan David kha Bawipa nih cun va thim rih ko hmanhsehlaw Bawipa nih inn chat a pek rih lo ruangah a ral a simi Saul kha thah dingah chance a hmuh. Chance a hmuh. A khunh kong dawh ya de a khunh zi dawh ma zu bu. Si lo maw? Caan ṭha a hmuh nain caan ṭha a hmuhmi kha lak rialmang in lehrul chamnak a hmang lo. Joseph zong kha caan ṭha hmuh ngai ve ko cu. Tlangval pawl caan ṭha nan hmu pah maw? Nungak pawl caan ṭha nan hmu pah maw? Caan ṭha nan hmuhmi kha Bawipa ca hman ding kha biapi mi a si. Mi nih a rut tuk ke. Kawl nih zeidah an ti? Ngachaw masa re chong nga ro ba chong le ma ti ti zong an ti ko la. Kawl hon an thei pah rua. Si lo maw? Nga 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 sar a ei lomi chizaw hi cu zei bantuk chizaw dah tiah kan ti hi ka le in a kaih ti hnga maw cu theih hlah. Kawlram le cun mah kha a kai ko hi ka le cun ngacar te hna zong an hmuh bal lai lo chizaw hi ama rawl pek i mu. Le Kawlram chini ah cun rak kaih dih ko. Le cu tikah cun Caan ṭha a hmuhmi kha a lehrul lo. Zeiruangah Bawipa hmanmi a fapa a si rih caah Bawipa nih inn chek a ka pek rih lo caah tiah a ti i zeihmanh lehrulnak a hman lo ee timi kha hi cathiang kan hmuh. Cu si ruangah kan hruaitu upa hna kha caan zeimaw zat ahcun an kan an ṭam chungah cun an tlin caah kan thimmi a si hrimhrim lo. Soiselnak cu an tong ve ko lai. Anmah nakin a biapi bikmi cu hruaimi nih ṭha tein kan dirhkamh khawh ding kha Miriam cu a upa hruaitu a si lio ah a phunphun in amah nih ziah kutsunu a ṭhit ruangah Bawipa bia cu amah sin ma ra lai kanmah zong kan phuang kho lo maw tiah a ti ruangah khan cucu zawtnak a rak hmuhnak a si. Le a pathumnak cu nizan ti ni zongah ka chimhmi a caan cut rih lo in a caan cut rih lo in chuahvak lo ding kha biapi ngai. Naaman cu thingmui zawtnak a nei. A dam khawhnak ding caah Samaria le a kal Elisha sinah va tawn. Hika zong a 1 Samuel 15:22 khi kan ti ko hi. Obedience is better than sacrifice kan ti salo maw? Nizan ah ka chim cang kha obedience. What thum in kan chim si D I E kan him alai die. Kanmah sinak thih hmasa hnu ah obedient te hna khi kan sa te hna nih kanmah te hna nih kan chimmi kha nan ngai hrimhrim lai tinak si lo cu. Obedient cu a zeihmanh kan zulh khawh lo hmanh ah nazi pasarih kan thok lai timi nawlngaihnak zong khi si cu. Salomo nawlngaihnak atutan cu hika kan i pumhnak hi nai pasarih ah kan thok lai kan timi kan va zulh khawhmi zong khi obedient timi nawlngaihnak timi kha raithawinak in a ṭha deuh tiah timi kha mah zong kha kan zulh a herh cu. Le Bawipa nih a pek rih lomi khatalei in sim si ahcun a dam cang na sui le ngun chawva na hlawn vialte ka herh lo va kirpi cang tiah a ti i Naaman nih dambu tein a sui le ngun chawva cu a kirpi thluahmah. Cu lio ah khan a zoh i Gehazi nih a hmu kho lo. A mit a thi tuk cang. An neih ko. Neih ko. Nupi na neih ko, va na neih ko. Cu tiang ahcun za ko lo maw chim duhmi? A mitthi tuk cang tikah pakhat ka cu a herh lai ee timi kha si cang. Cu tikah a va kal doi hau leng ahcun va chuak i Naaman nih kan theih cu pakhat kan in ka zul cang a ka zultu hi Profet a mi si lai tim kha rak thei rak dir zeidah tiah ti Mailei ah khual hna profet nan ra a si ahcun thlopbulnak le zohkhenhnak ding caah hlawn hi ka bawipa nih va la seh tiah ti tiah ti a phuah chop. A phuah chop. Naaman nih cun ralkap bawi a si ni cu zumh top ko. Chimhmi paohpaoh kha a va pek, a tuah. A va tuah tikah cun ai kalpi i muh cu hmuh ko seh law Muh cu muh ko sehlaw ai chapmi cu zeidah si ti si ahcun Naaman a zawtnak vialte khattelei ah Jordan nih he tin a luanpi ciami kha Gehazi a cungah a rak phan thannak kha amah cung lawng man kha si loin a tefa tiang kha a rak phannak kha hika ah pahnihnak siangpahrang a ngan panga relnak 27 chungah khan kan hmuh khawhmi cu a si. Cu si ruangah kan ta a si rih lomi pek kan si lo kan si rih lomi kanmah nih kan va banh len i kan va khuih len i kan va lak len mi kha a ngah a zawng minung le in cun a ralṭha ca ngah khawh a si zah hngalh lo ca zong ngah khawh a si duh hah fah kaunak zong in lak khawh a si muh cu muh a si ko nain Pathian nih mah ah khan a lung a tling lo a si ahcun cu chung ahcun dakaw mitthli tlaknak te hna le innchungkhar a rem lonak tiang kha a chuak khawhmi a si cu. Cu si ruangah Pathian sin kan hmuhmi thluachuah cu ee thla kan cam lio zeidah kan ti le 30 60 90 tiah ho nih dah kan ti bal? Kan ti bal lo. 60 tiang ah hin a let am han ko. 100 kan timi zeidah si? Full percent Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi 99% a si lo. Full percent a kan pek ruangah let 100 kan tinak kha si. Bawipa rang siram seh. Cu si ruangah Pathian nih a kan pekmi thluachuah hi a thiang tuk, a tling tuk. Nangmah na takpum ah a tongh a thamtu, nangmah a tongh thamtu ah na thiang maw? Ti cu thiang tuk ko si teh. Na fapa kha au la ka fa ti rak ding tuah tiah hrai te kha i lak selaw a hrai hnawm selaw na pek a si ahcun zeidah cang lai? Na peknak ahcun hika ti cung u purify water a tha tuk ko. Na fapa nih a dawtmi a hrai ka nawm a si ahcun a paw a fak lai i a chungtlik lai i 911 emergency si ahcun a bil cu bil cu caldop hau ca ngah ti lo si lo maw? Zei ruangah dah hrai a hnawmmi ahcun na pek duh lai maw? Pek duh lai. Jesuh Khrih Pathian zong nih thluachuah kan pek tikah hin a let za thiang tukmi pek a kan duh cu. Sihmanhsehlaw kanmah a tong a thamtu kan nunnak ah hin a thiang lo a si ahcun sute cu thiang ta rih seh kan timi si. Kanmah tu kha i tat ding kan sinak i ka zawn ah a kan hmuhsakmi cu a si. Cu si ruangah kan hmuh tinte zong i duhhakaunak zong nih chimrel khawh ninghalnak zong in he vacunak zong in amai va sak hmasanak zong in kan muh kan tinco ko lai e kan muh kan tinco mi ah hin mi lung kan fahter maw timi kha i check hau cu. Ning le cang kan hmuh maw? Bawipa teh a lung a tling maw? Bawipa nih a lung a tling lo a si ahcun ngaihchiat mitthli daknak le nu le va karlak tiang le hi phaisa kan man ruangah a si lo a si lo ah a kal khawh cu. Khakha hika ah phar kan timi an rak hmuh chihnak kha si. Cu si ruangah na thluachuah hi relzia thiam u sih. A palinak cu Luka thawngṭha 17 relnak 14 chungah khan Jesuh Khrih hi caan caan ahcun tlangbawi ngan hna zong kha ṭhuat ve ko na cu mu. Kal na i ṭhuat ve ko na. Ah tiah ti Jerusalem pawng i ummi vialte cabawi vialte a hlonh dih ko hna. A vuak dih hna hrual bakin tuk dih ko hna. Zeiman zong ah rel lo. Sihmanhsehlaw hi Luka thawngṭha 17 14 chungah cun Jesuh cu Galilee lei ah a va kal lio ah khua pakhat ah khan va fial pah i cu khua ah cun phar pahra an um ee ti si. Phar pahra an rak um i Jesuh Khrih cu zeizong vialte a ti khotu timi kha an rak theih. An rak theih tikah cuti a si ahcun Jesuh Khrih sinah kan va kal lai i Jesuh Khrih nih a kan damter lai. Minung sinak lei in mibu sinah phar va kal hi a har ngai cu. Sihmanhsehlaw Jesuh cu damtertu a si. Jesuh cu damtertu a si timi kan theih. Mi nih lung in kan cheh i kan vei ra hlah tiah kan don len hmanhsehlaw kan kal ko a si ahcun Jesuh sinah cu pakhat khat si lai timi kan theih ruangah seihchiah ngai in an kal. Phar an si nain ni na friend worship te nak ah i kholh huaha lo mitku cim huaha lo angki zong ni zan ti ni kan i hrukmi angki te rak kai u silo confidence cu kan nei lai lo cu. Kan i seihchiah pa, kan i kholh pa, kan i ṭamh pa. Cuti a si ahcun kanmah zong confident kan nei, mi hmai zong kan chuah ngam. Kan bongbi hna, kan angki hna a ṭha lo deuh a si ahcun seihchiah mu kan nei lo. Sihmanhsehlaw phar pahra a nam tukmi leng a chuahmi cu annih cu Jesuh sinah kan kal a si ahcun, Jesuh a ton dingah kan kal si ahcun pakhat kha cu thlennak um hrimhrim kan kal lai an ti i phar an si man ah self confident full an nei, an kal thluahmah. An kal thluahmah i an khuaruahhar i phar cu an ṭih i leng an chuak dih. Jesuh nih zeidah nan duh tiah ti. Bawipa, dam kan duh tiah ti. Cu hlan ah Jesuh Khrih nih mitcaw hna zong damter hna i a thimi zong thawhter ko hna nain cu caan lio ah cun na tu Luka thawngṭha 17 relnak 14 15 chung ah cun Jesuh nih a zoh hna tikah an i seihchiah tukmi le Jesuh Khrih hmai ah hitin an rak ra tikah a zoh a zoh hna i a chimhmi cu va kir ṭhan u ti cang hna. Va kir ṭhan hna u law, va kir ṭhan u law, tlangbawi hna sin ah thla vai camter u tiah ti. Bawipa ra siram seh. Tlangbawi tiang sin zong ka kalter hna. Tlangbawi sin tiang va kalter i atu nai First Samuel vei 15:22 bantuk khan mu nawlngaihnak kha an kalpi cang. Nawlngaihnak kha an kalpi cang. Jesuh nih tlangbawi sinah va kal thla in campiak hna seh an ti. An kal i an pahra ning tein an pahra ning tein an kal cu mah pa khan e an phan maw phan rih lo. An kal i an kal i cu lio ah lam ṭan timpi ah damnak an hmuh. Damnak an mui ho ruangah kan dam timi a theitu an lakah pakhat nih cun aw Jesuh nih a ka damter timi a rak theih tikah cun Jesuh sinah ton loin lawmhnak bia chim loin um kho lo e. Hallelujah. Cu si lawngah ni khin ah na nunnak hi zoh hmanh fi a nung tuk mi zong nih chon duh lo man na si na riantuannak te a sang tuk man si lai lo hi nauta si hai hi leiba sarang khat kan nei hi sual leiba zong kan nei hi na nupi le na va mai man na phuang ngam lo na chim ngam lo mi le text message man na pia ngam lo mi le na ban credit card man na pia ngam lo mi a tampi um hi. Sihmanhsehlaw ni khin ah cu ning tein bia ceih le cu ning tein Jesuh nih bia kan ceih sehlaw kan nih a luatmi kan si lai lo. Sihmanhsehlaw cu lio ko ah cun Jesuh nih na dam cang. Jesuh nih kan pay off piak cang tiah ti kha. Nan sual leiba vialte ka pek dih cang tiah ti kha. Cu tikah cun a dammi nih cun cu bantuk a theimi nih cun an um kho ti lo. Na ṭhut sawpi khawh lai ma ni hin ah America ram ah siang na rak kaimi hi na nu le na pa fim tuk ruangah si lo. An pani phone na hi ka nau le zong an um an pani phone na tangkua si lo ma cheukhat paw tang sarih. Cu lio ah na fanu na fapa na hin van zoh hmanh u. America i university tha tha an rak kai khawh hi Bawipa ṭha tuk ruangah si lo maw? Cu bantuk a si ahcun ziah lawmh bia kan chim lai lo maw? Tuzan ah hla kan sak ṭhan lai. Hla kan sak ṭhan lai, pum amnak kan nei lai. Kan umnak mun kan rak chuah lai hi ka ah. Zia rianṭuannak rian line up man kan tuah ngam si. A biakinn thiang phan cu phundang si rih. Na fanu na fapa thluachuah hmuhnak ding caah siseh, nangmah na sual na ngaithiamnak ding caah siseh, na ṭhut mun hi ka tiang cu zei ruangah na ra ngam lai lo? Kan fanu kan fapa cu zei ruangah kan khuk kan bil ngam lai lo? Thluachuah kan hmuhnak pei si cu. Phar pahra chungah pakhat nih cun a kal i Bawipa tiah ti cang. A dang pahra teh pahra kan si sual maw? Bawipa nih a lawmmi kan si sual maw? Cu a si ruangah Khrihfa upa hna zong kha Bawipa nih a thimmi hna a si. Cathiang chungah Jeim cakuat panga relnak 13 chungah nan lakah harnak a tongmi nan um ahcun thlacam u. Harnak a tawnmi nan um si ahcun nihin ah thla kan cam lai hi ka nangmah thlacamnak theng te herh. Keimah zong nih bawm chi ka hernak zong um. Cu ve bantukin a pei rihmi cu zeidah ti a lung aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa hna seh. Kan nih kan lung a lawmmi kan um a si ahcun thangṭhatnak hla kan sak lai. Cu ve bantukin a zawmi nan um a si ahcun Khrihfa upa hna an sinah va kal law a zawmi kan um si ahcun Khrihfa upa sin tiang zongah va kal in zei ruangah dah mipi mang in Pathian nih a thimmi hna a si. Khrihfa upa hna zong hi ka ah Pathian nih thimmi minung an si. Anmah mang in nangmah zong na dam khawhmi a si. Cu si ruangah a lawmmi kan um ahcun hla kan sak lai. A zawmi kan um si ahcun thla kan cam lai. Harnak tongmi kan um si ahcun thla kan cam lai. Miphar pahra cu mi nih an non chuahmi, pawn chuahmi an si cang. Sihmanhsehlaw Jesuh sinah an va fuh tikah cun Bawipa nih a damter hna. Jesuh cu kan damnak si cu. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhsehlaw kei cu ka thangṭhat ko lai timi hla ka sak in ka celh lo. Emergency in sizung ah ka phan meeting kan tuah lio ah a hleice bia chim ding si keimah chim ding si cang lai. Motor kan kalnak mi kha keimah phurnak tu a si. Cu lan vialte lakah kan inn ni lan sung kan kal Kalaymyo lan sung kan kal cu lakphak ti dinnak ah kan kal i a nai tein ka thei. Ka rak zaw ciamam cu ziah lan sung pawng i siizung cu mah tuk mah hla ka ti cang. Ka celh ti lo. Ziah mah tuk mah hla tiah ka ti. Chikkhat te ah minute pali ah phan khawhmi kha kan zawt ciamam cu siizung phanh kan duhnak hi a har tuk ning hi a hla tuk in ka theih. Kan phan rih lo maw tiah ka ti. Kan phan deng, kan phan deng tiah ti ka zoh ah hin RTC hrawng kan phan rih. Lam can ceu minute pali kalnak kha kan va phan i siibawi nih a kan zoh. A rak ra ṭhan te lai tiah ti kei nih cun ka phuang cang. Jesuh min ka dam cang, Jesuh min ka dam cang ti ka phuang chih. Ka nun ka ap. Cu ahcun ka dai thang maw dai thang lah sibawi nih a kan pekmi silai zong ṭha tein ka ding rih. Ni khin ah kan hi te ka kal he ka zawtnak vialte zong ka lak piak dih ve Bawipa hna siram seh. Cu tikah cun mi nih an thangṭhat duh lo hmanh kei cu Bawipa ka thangṭhat ko lai tiah ka ti lengmang mi hla kan sak cu hla ka thinlung kan sak pah kan sak tin te cu a verse te ka hmuh si ahcun ka celh lo. Sual kan ngaithiam tu na sualnak vialte ka i check man na hnulei kha atu a TV in in piah so projector in ka zawn na ti lai na chuak ta lai kan zo ngam lai lo hiti man si ka nupi hiti man si ka va hiti ma ka fa siang na va kai mi cu na um zia peng worship pei na hroi ko cu tim pei na si ko cu kan ti kho mi mai ah kan chim ngam lo mi um kho sihmanhsehlaw Jesuh mai cu phuang ko si Bethsaida a tlawk lio ahcun luatnak damnak an hmuh cio kha. Ni khin ah zei ruang ah dah nangmah ca ma tuk tiang harsatnak na tawn na tawn na tawn i hi ka hmun ma na rak phan khoi Bawipa ṭha tuk ruang ah si lo maw? Zei ruang dah lawmnak kan bia kan chim lai lo? Zei ruang ah hla kan sak lai lo? Prayer worship rak kai u ka le la pakhat kan sak lai. Mai le ap dumi kha rak ra u law pastor pa i ka len thla kan zam piak na lai. Kanmah zong apnak kan nei na lai. Cu si ruangah na nun hlun ah Bawipa dawtnak khat ruat man. Hi ka nit an lak mi te na hi ka biakpi bai ai lak thong som li leng lo di hi. Ni khin ah damnak nunnak kan petu Kalaymyo ah Pu Enok timi um Pongtor phu i a fapa hi sibawi a si. Le sibawi si tikah damnak hi sibawi ah si lo, si ai ah si lo, vei a si, Pathian a si tiah ti a fapa sibawi pa nih a celh lem lo. Mah cu ka pa na chim duh ngai e tiah ti. A si e tiah ti COVID kha rak si ciammam cu a fapa sibawi pa nih rak fiang. Damnak ai si le ai a si selaw ziah ziah damnak i siizung ah si selaw ziah ziah siizung lei in man a phan ta lo in sikhan lei in direct in Kawlram ah cun ika cun a phung le phai in um rih Kawlram ah cun va kalpi thlanmual a kalmi tampi in um laka damnak rak si selaw siizung kha damnak rak si kan dam dih cang lai. Eden dimui ummi kan pi kan pu man kan hmuh lai kha an i thawp peng lai i sihmanhsehlaw ni khin ah damnak taktak cu kan Pathian a si. Na nun lun ka zoh hmanh lawmhnak bia chim ding um si ahcun kan chimh lai. Na nun lun ka zoh hmanh thangṭhat ding a si ahcun Pathian sinah a hmai ah thangṭhatnak hla kan sak lai. Thlacam bawmh kan herh dih a si ahcun thla kan cam lai. Cu ruangah kan zapi tein kan dir lai i a hmailei ah rak chuah khawhmi ah khan hmailei ah rak chuah u law thla kan cam le pastor pa he cuticun thlacamnak kha kan dihter te lai. A dih ah khan thluachuah thangṭhatnak hla kan sa le kan pastor pa nih thluachuah peknak in caan a kan kharpiak te lai. Kan zapi kan dir lai, hla kan sak lai.